Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Magara benki ya umwanchi umurigere rwegetoseni kya Ndizi TV nabo bwansubo mu gusingo gana ritwere aho yaberera itorero kigima nane kwabirego kwego kya ase okobwatimiro biriyonsi getoseni kya Ndizi TV kerore ritwere lamis tariki 15 cyo mutenyi okane omwakano ibeci bibere na meronko eberenene namanga gendrete gokorekana imeyese ya Kenya anene chinga kengana yogo ichani yaberege goikera chinyomba chobora ryo mugoroborero awase endege iyo yamuimugetie omoteneneri wige kosi ya KDF Chief General Francis Ogola yabage kubwatanwa no basokano ase arenke amona babusabande abo batererete kosi ekyo ya KDF ase kagere abantu batano no moni go bagusiria obugima bwabo ase umubasukano yo okurende ningo murayiwese Dr. William Samuel Rutabereka gutwara ege karo naba nesemo yoborende asenyomba yobora ya State House oroboti turagendre kobwatya eryo toiwe nara yaya abakawo kwana kureno mancho murigeri yaragirese yamo yabona mugoroba cinga kingo kwarigana SMS amaya eryo nkomanyebu na nara yaya na kwariganire asenchera ere eyobekirano kureno ritangana kigima tyaturanyore gatiyari ngwarigana rite asenchera yobenge mugabano ito amosinyaribo atokonye kyagere piri nene efunya ntokunyara amateye mokoro akenyerere kuganya obosirwa gwakane bilia nyagetari na komweni omwamatobo both demonstrations from the ODM and the Gusii Governance Watch stands cancelled from now, and any kind of demonstration that will take place will be treated as illegal. Ensemo yoborendi meya Kisii goteneni okorobekano kukwarobeire ankyo na babwatani ba ODM ne kiombe kya Gusii Governance Watch komwegerero mugavana rati. Congratulations on being part of the team that will represent our great country in the championships next month. Omurai wense gosiorie timu ya chigosori chama mnyoko ya chikuru ayora korekana imeyese ya Kenya. Ayo mnaenda mango mwancho murigeri ngo kwariganira ngumanya senchera ere yobekirano gendera otanyara sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otanyara wetera Ndizi TV News na wigase website yetu na bawasama wetera www.ndizitv.net eryo togendere gusanga asobwa meretriane Evelyn Osero lida musinera tokubwatira na sensemo ye manyererio na bigo Petra Mokeira nero kaine kyachipicaniro yi cyawikeire asenchera ya benengo kwarigania mayaye sema senchera yobekirano dobeto ko ya chakabene korwase county ya Kisii awase omu county commander abo banyanyimba se county ya Kisii Charles Kasses abereka goterenia okorobekana oko kwariganirie nababwatani korwase kyama kya ODM naboigo ekyombe kya Gusii Governance Watch oko kwarobeire gokorekana ritkoria ankyo asenchire moyo kwemurungania boigo bwatkana noko gosererigo kwabiro koine kiwaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigo gokorengana na Kasses nigo ogoteneni woko korobekana kwabago gocha magega yakiria tebirubna nigo chinseme chibere chirabe chikoreta okungusanana asekiria rurege kurege tini na otayo nonde bwenso ra chigosoka kwe eryo korobekana nigo erabe maminchaneri chiko nigo nigara chikoimukiriwa egetambukirege tindi.
I wish to make a brief statement concerning an application or notices that we received here in Nyanjwa Police Station and the Kisii Police Station concerning notification to all the demonstrations within Kisii town. The first notification that we received was on 15th this month, which was brought by an organization called Gusii Governance Watch. They were intending to hold the demonstration on 19th, from 19th for 3 weeks consecutively. But that is, the application was within the statutory 3 days that one can make an application to hold a meeting or any demonstration. They were granted by the 2 OCSs, both from Nyanjwa and Kisii Police Station. Another group is the ODM party, which brought their notification of intention to hold a peaceful demonstration, again from 19 for 2 weeks. So, according to Section 5, subsection 4 of Public Order Act, 2 meetings cannot take place at the same time or at the same place. So, they were denied on that premise. So, upon analyzing both applications, and due to security concerns, we have decided to cancel the first application from the Gusii Governance Watch, so that we concentrate, so that the both protesters cannot harm each other, or so that they cannot antagonize each other. So both demonstrations from the ODM and the Gusii Governance Watch stands cancelled from now. And any kind of demonstration that will take place will be treated as illegal demonstration. So that's the message that I wanted to pass to you. Thank you. Tugutigana nayo ni watokwenda wikase kaunti ya Nyamira awase ritkuria rero muwaziri omuya bw'obocheno omeye kaunti yo Donald Mogoyi abakagotianiwa eriyo gochaka kubatuka obokoreri bwa yase serikali ye kaunti ya Nyamira nani gago chamagega yoyo choretwe ko ba muwaziri yase serikali ye kaunti yo Dr. Umbati abetka gotinaniwa emeremo no mugavana bwe kaunti ya Nyamira Amos Kimomi Nyaribo okwa nakinga kyecho Mogoyi gari ira yogo chia kubwatuka obokoreri bore obuya asaba minyibe kaunti ya Nyamira anena soko ene kiabuna ebirenko byobochenu byabere biko imukiwe igoro ase Kinyagitari au imeye kaunti yo asaba igarire ira yogo cyakobwatrana nabo bisa bonsi bobochenu asenchera egwenerate no muyego bago korekana ase abisi yo mugavana oyoboyigo oikirana asago keregetamu kirekino teba kaunti ya Nyamira nigo yabeire asege kaboneta bwati mu waziri bobochenu na igo bono nigo barachie kobwatrana ase okobwatoka obokoreri buruburonke umati twarabeire tutabwate minsa ya health oyoro okonyiga no kubwaterana akubwaterana ibere yegasi yabe ko mubuchera kori yumogo itu ataki ingaki kori yo montora to konya segasi ende kajo kani yentoko ga background check waje kyo montose gasi ya ingaki tukanyora kurwa saba nabaye before nabali bakaye atenete moroje nabagira so bonge singo jikokora na ya health wakikisha kuna services use amagani yali abantu baraganeka robwato buroire use karabata bwati buroire mbanya ko yanyora sinyagitari cheito nande mbanya ko yanyora si community yao kelito tagete no gosuya amaroire kubwa go yagweni no suya Mario mama ruira yiga tutumiemo n'abantu baito bari barasekera ndo bakora community health promoters ko Nyamira topali kitwapari like pia tokoroka primary care networks ko link facility keito kurwa community mpaka Nyagitari itene kabisa ya Nyamira County Referral Hospital tunyara ko toko genda sinyumba cyabo kubapima na kuhakikisha kuna amaroira ari babwato nyo nkaroro usonye tayororo
tunyari kuyasuia kusiyanyore mapema egere banyare ko bakurwariwa. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give counsel and advice to the governor of Nyamira County, and that I shall do justice to all. So help me God. Omorokia omonene w'esukuru ya sekondari ya Banyaruka ya St. Augustine Otamba Ruth Ng'ang'a nigabete kagusiria obugima bwaye kinga kyagenderete konyora obo kinga kyamnyagete ucha senya gitari ye moime ya Kisumu konyora obuwenia magega yokubwatani wa ase omubasukano bwepara asensemo ya Chabera epare nene ekogenda Kisumu aburitkuregoro mogoroba usanga naborokia ase esukuru yo nigo abo babwateririya ndalinene nigo bamureranya gusirana kumotogia aso kwerwa kwaye gwekwene kyabu na ibirenko byetsemi byabere bigo ikirani wa century bwenrete ase esukuru yo muri kitonde mo Stephen nabakagutarira esukuru yo Mbia mbono mwancho morire na rega ntwateri bagari ya bene dio kobana gati ya bari mukoro wa school ya St. Augustine Otamba Girls wa street kule goranya leto komoso mwalimu abo monene Madam Ruth Ng'ang'a nyantoka ba konyoro mu basokano chinsemo chiri chacha vera ngana nyare ko ba semetanda mono asoro gongoro agusi abange bagotoma pole ya bogo cha sensemo ye school na sensemo yenka ya ikorandero iga nimbateri bagari ya bene dio kobana gati ya bari mu bare gosomia monere otora mange buna ba mu manyete na ndake ngora baratume go cha senka igoli tangani pi madam na bogo chakana ile tali yao na ndake nakifanywa tengania ya ndake nakifanywa tengania yogosira kwa madam naitwa Madam Jess. Okay. Kerubo Ogembe. Mimi senior teacher Otamba Girls. Jana nilipata information kwa madam amepata ajali. Then later on tukasikia ame succumb to injuries. Sasa ndio maana tuko hapa. We have a brief meeting. Your message to the family, to your immediate family? Tunawapa pole because wakati huu ni mgumu. Just like ni ngumu sana kwetu kama sisi wale tulifanya kazi na yeye, kwa familia pia ni ngumu. So tunawapa pole na wajue tuko pamoja nao. Pole ni sana madam na chinga kiechechu nimpateli bagari ya bene yoko bana gatia bali mubande ore ase ensemeye abakunyara ko bagotebi andakenere kurwa sensema erabda madam inchera kiandake kwa mumanyete kurunyara ko bago kumanyana nakiwatebi gore obo koreri bwaye muntu kiolenge Jengoro kwa Geoffrey Mwange nje director of studies. Madam Nigarengo Montomia, she was a kind-hearted person. She was so accommodating, and I think we have lost a leader. Na ile pengo amewacha, I don't think there's anybody who can feel it. Yeah, we have lost our treasure as a school and as a community. Ikiwa tebeli bagari ya ndaka sense ikiombekeria chiskuru ya Kenya Secondary School Health Association mwanamwana nsemo ya Kisii Central. Kesha madam was a vice chair wa Kesha, and I think they have also lost a leader in her capacity as the vice chair. We are so sorry with the family and the Kesha at large. Pole sana ndake tukachuka bata ukore nsema yetu abate nagatia bali bagendrete nemirobe bagendrete goichana kora aso gusira ko mwalimu manene bwe school ya St. Augustine Otamba getimba nyampole kyora nyare ko bagokorwa gochia se enka gochia sava wanafunzi nonyara bwene ngana yabanyolire ndake yoko boy pole kyora nyare ko area tali yao na polora gochia senka. Jina langu ni Naomi Kerubotori. I'm one of the members of staff Otamba Girls. I'm also in charge of welfare. Tonyoleta mangana ya ngamada mwanyore accident mambi. Some of us into atemete kuminyoka gochesing tukanyora bamwire for medical attention, but by the time we got to Kisumu tukanyoro kure nabo yarenge ngakenkong sana story. As a family, Madam was an international figure. Besides being our leader, Madam was our mom. She could basically do everything for us. Kurukorosi ndagera, gosomilere, to attend many functions nera. As a mom, we have lost the gap. Nene chinkoro cheitongale chire gaki tugusabanya sa tokonye.
fill that gap na ande ashikilie ile familia yake. It's hard. We have lost. Pole sana abungatia abali mukuru wa Seskuru ya St Augustine Otamba imero binyara ko bagiye kwandira buna Ndize TV tebe tukobatebe imero biriragendere ase ingana yo gusira ko mwalimu mone wensemo ya St Augustine Otamba ko reporter ya ko rwa sensemo ya county ya Kisii Eletariane Ndemo Steven ase chinga kyecho muri kyeto Vincent Onyanja na bakonyorari bagabene na busanga no mokonyi bw'umwarimu muri na Seskuru eyo oyo bago gakwerera ogwa kwa babere bakonyora kubwatikana no gusira ko moroki uyo monene na otawona nigo yaire koira na magega kwemerobero ya magendero a Seskuru Mwanchu mwigere kubwatekana buna no wasakano obo umu principal w'eskuru ya Otamba Girls oyo bona batakazi ku mabwari tukulekera so wasakano bwebara igo bona tonyorege tambokera bene na kumukire tambokera na kumutara omukonyi bono umwalimu munase eskuru ya Otamba Girls iliko manyamange anamone merobeli okanyara babekire amo no mwalimu amone gotarachi amango mwanchu mwigere tikabona nkwane no mukonyi umwalimu aserida tumana kyakorwa tokwana mange asebiro birebe karibu sana madam andak na bote bana kyakorwa secretary yao Biamono Samuel Tanguru Gladys Oigara Injo Mokonyi. I'm the deputy principal Otamba Girls. Yes. Asinginji yibiro nabona kana madam muto manyina mirobeli kie yakanyana mu abekire amo no mwalimu mone we school yoro chera chikukuno mono yakero murachi kogendera no bokori we school. Actually unantu babere principal na deputy konyore mirobeli yarenge school ne menge mono mentanga nelinga madam konyore na bwate abana bange sana ale wasomi under the scholarship abana bange baruta se chifambe chitaikwenyara na abana ba niga iga imugati fully na ndako baruira school fees kendo gende nkelinga imerobeli tu abwate menge neyo kwagacha Edom, Hall. We have lost a great leader. Yes. Andake kubata kana abana madamu alinga gosomia anyimataranya no basikano we bana usiri kumabwaye umurubiri bwa bana yoro kino chikogenderera usino chikonyogenderera. We are hoping nga kende gionsi ke kiakorekanire emero bina bekogenderera asingincha abana aba na abana bale top abangaini sana na murubiyo cha kugenderera andake madam Ruth ngango yose tu mabwaye rega sikia tigere maegere inyuru Seskuru ya Otamba nyuma tasi mabwaye gotene kerokyo na butokonyora madam madam was a mentor to many guys agal child ne rare ukwa na kira lituko na ande muyaye yarenge nga umwana umwiseke agenderere aimukie ekenyoro igoro kurwa asakurwa Eligasi atigire maeganga niga arenge down to earth igare gosona na buyana abantu bekenyoro na abalimu pamoja na aba colleagues be school na management andaka so gukorera wa matebo no mwalimu mone we school na kibwarenge actually nje tinale kumoroka deputy principal arenge na my sister asinge njo kirege nto tu arego oshanere omanya uke implement project yensi arenge tu arego kwana buna administrators to igwana na kubo amatugo ito bu arenge boligo more than assistant more than administrators Mwanchu muligiri bono oyino mokonyi bu mwalimu mone we school ya Otamba Girls maga yo mwalimu mone konyara konyara mu basakano we barachinse mu kiricha sondo ni gobono baba chakire merobene kone kibunango sira balenkeyo asemero biri yo ko mwalimu mone we school ya Ruth Nganga oyibona bakagusira segari yabetege kumutuma na gotama eyo wekira boniga etaramajo ku report ya Ndize TV amonzo gusanga mu mokonyi mwalimu litirane nchenkuru kwa Vincent Onyanja wegeto gutomengora ocha senkeyo Mwana muri keto Vincent Onyanja ndene ngora ya bene tokobwatka gochia se ya mante ya nyagusira ko morokia oyo omunene togotkana nayo ni gotoko oira na ndase county Nyamira awase ya mate ya mukuru ase kenyoro kya Kewanda yo tokase sub location ya Kenyerere West Kitutu nigo yaganirie gosirwa erio koroberia amatanga anyagusira nabo igogwakana ebil ya Nyagetari kurengana no mugaka bwenke ya Sereta Evans Oma
Omagwa nigo batere buna umurugyo yo nigabetega kurwara asege kegetambe gento kerera gutumeka enibo enyinge na inde ye yabetege koirera gose bili yo gukina ase Chinyagetari nabono nigo baboririe abarayi nabo igabasamaria bayawe sokya na kubasira na kende yonsi kibabwate erigwakana ebili yo ya Nyagetari na kumurusyo yo mwabasengendu eriyo kuroberia komwe no muri kitwase county yo Paul Kapokara na Mange nime yekinyire kiga gya Kigwanda ase tukumirana amone amatega kegendrete kuroberia amatanga anyagusira na rwari gugagurwaire gwakiteboka mwengera akobogo tusirira kurwasama bakaitu baturi no muichano lakini rende ndomanyete nga uyu no musumbo Nyasaye okore mireme miya Nyasaye takumutiga nabo igotagutiga nkeye kurengana muno mugaka bwenkeye iga aserieta Evans Omagwa igakwerera enchira nyagusira aserieta ebisiba abeire gakurie ni benyinge ya matiga intobono kya batigeira matenia manene aseboigo ebill ya nyagusira ya Nyagitari ere enene mono twamwirete Nyagitari ya Emma no epiri ya toberete nene ekagenda guchiribu angechiribu miaine na kitu korwagu ekero tokararende cyabere kinyingi chinyera kikarigwa tokabega nyambinto binde tokamutiga agasokigwa nande kero twamwiranika tokanyorobeire no burwaire obonge dastri najete gosira osirio bugima bwaye akaba ase Nyagitari ya General Keroka nabo tubwate omwichano ase ng'encho tubwate epiria nene eri tutagete gosukweya korwa ase Nyagitari nabo igo ntobwate omoyegoye noro noitachetie ebinto ebinge ningana hwigo yasirirwamo n'abana banyagusira abo bare no mwichano munene kubwatikana mono gusira kwa mamo mwabo first born wa Ichiba. Nimepoteza mama na nimepoteza, kwa Kiingereza naweza sema my best friend. Obuya bwa mama yobo manyete Nyasaye esiboniga nigo tubwate omwichano munene igo tohote ambia mono sabasani bali bagaste gutoikanye zingencho gwanjani wa mama abwate amate bande boigo baikirana asayega nigo boigo bagendera koba bakugania baraibo moyo bogwancha na boigo na baraibe serikali konyara kwa bagusira ya mateiga elio wakana ebili yega ya Nyagitari na boigo koroberia amatanga anyagosira wetiri guchinyagitari chinyinge otemere kurwara etwaerere tupindo bwatikende moyo goyo yen tutagete binto mbiraro bitakeire bingi tutagete ebili ya Nyagitari ndobwati tutagete mutusire asikira lingana lakini rena mbali batusirire bali bagenderete kunya gutusira muno moyo goyo genderete na baro mutagenderete kwera ni ngambi ya mwana. Kesho tuko na mchango ya kusaidia kuandaa safari ya mama iwe ya fanaka. Tunaomba msaada kwa wote ambao mnaweza fika hapa kesho. Abarayi baitu umugabano wito amosinyaribo atokonye kyagere piri nene 1400 ntokunyara ntobwati nguru cyokunyara baba igotoche aso mugwimenere oito cherusa mumanyi nabo igonere anyare gotokonya tokobori okongo mugeni mo senator nere na aso yokoboko kwaye kyagere no mugako muyare nera atokonye nabo igotoche aso mochumbo ito gisairo nere kripomba ne gisairo nera atokonye toche paka aso mu MC oito nyambega gisesa nabarayi bonsi ipi twababuririe gakitubwaterane iginku reporteri getaseni kya wanchete kya Ndizi TV kurugiga astinsemechiga chikanyero gya Kigwanda ime yegwadega yerigoma county ga ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara Mwancho murigirwa na roboti ororwaye Paul Kapokara na rogotore tomero bwa maya yense masenchirere yobwikirano korinde na mangengo ariganirete ayora chikonyora senchira ere yobwikirano nde chikoraga chinsa isato gati yabo ogosiori wa kwamameranyo y'amamyoko y'ekikuru gati yaba abana inse myaka 12 15 na 15 ayo arabe kago korekana asensemo ya Rescos nkongime yomoji o Nairobi American Table na Federation World
schools bakagosiorwa bene n'umurai wese Dr. William Samoei Ruto asainekire buna eserikali nichikorwa ugusira kwa bene ase amamiranio yonorwatirwa riganire no muri kyoito Josephat Amisi uruotorachie kumanya subikiranu ekero chirarage chinsa isa togendera kubatimiro verions ya Ndizi TV asensemo ya Facebook otonyorwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na baigasi website yetu na bako ya sometra www.ndizitv.net elio togendere gusanga asobwa mweretrane Evelyn Osero Lydia Musenere twabwatira na sensemo yebimanyerero na baigo Petra Mukeira nerone kya chibicha ryo gicha wikere asenche yabene twaruburigirira burobya